raha mahazy ato tsy tsara. Diany za manambaranao fa tsy tsara raha mahazy ato. Voalohany nikorana anao teto tamin'ny aniadanao sy taloha raiky teo mikasiky 200 000 ariary. Nambaranao fa za tsy alefa. Fotony propagande Mikael no tsara balana reo za propagande Mikael no fa tsy ninaka ato. Marahary zay monsieur le maire. Tsy misitrika zay satria nambarany décret iny hoe mpiasa-panjakana rehetra misitrika 200 000 ariary. Araiky aroeny. Faharoeny ny avancement aiza avancement ny mpiasa. Mbola tsara misy nandeha rambo anao navy sa misy misitrika zay. Tiako be no mivorimany azy fa magnaradia miaraka zay ty ato aminao fa ny raha ataonao zay tsy aminazy. Fahatelo manaraka cotisation retraite tapoka isan'olona nefa cotisation tsy fenao. Takine zegny sy ny fen'ny cotisation i droit de logement retraite avy io farany. Anao nambara fa tapaka fosonareo mpiasa zegny fomba tapaka mpiasa jiaby. Eto boka za fa suspendavonao karaha manaka fiakosa ndrindra atonao za mitakizonakazy mpiasa jiaby ka tomboka zay jiaby ka tena raiky aminazy fa rao mavoso zay mitady raha jiaby zay mila mandeha monsieur le maire satria zay marary miasa ka anao mitokona folo taona fa zay efa presque 15 ans ato zay raha teo mambaranao monsieur le maire te mangatika zay fa izay raha zay sotany Marigny. Vite para você. Atao ka jiaby zay ambolona ambony foroko tsy masaka tiampy zay fitsinjovana jiaby tsy ninao zay nitaky en plus 10 dafa volanao indapitety logement zay any adina any za miaraka député miagnano lalànanazy mombany CTD anao ndray kokokokony 10 nao za mofa volana mandiany izy tanandiananao kao za asa ina volaniko aminao any zay fombatanao zay imaginenao Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbola tsara tsika jiaby vahoaka malagasy tsankagnavaka ary mbola tsara koa matsika vahoaka ny Diego. Tena moa magnaraka vaovao mandalo amin'ny tanindrazana misy antena. Za mahita le fomba fitreteny Andriamatoa Jean-Luc Javoujara maire Diego Suarez. C'est vraiment fagnitsikitsahagna zegny zoma olombelogno. Ary menace koa zegny atao amin'ny olona mitaky zonany. Aiza ve fitandrom-pilaminagna? Aiza ny fanjakana? Aiza ny la loi? Sa mbola midika amin'ny la loi fagnavokavagna ambolokotra amin'ny tanàna Diego io. Le zanaka ny topitany io anaovagna dictature, zanaka n'olo avy agny ampovoan-tany finoagna agnatin'ny la mairie io, magnombotro dossier n'olo jiaby amin'ny la mairie io, paka mivotoboky n'olo bene jiaby la tiatriarindreo amin'ny la mairie io. Io raha mila andeha enquête mare, maro raha amin'ny la mairie io, vraiment misagaodaka volaindreo zegny. Mbola hoavy baka zay andeha hagnano enquête ny raha jiaby io. Monsieur le maire io, efa tsy magnaraka ny lalàgna maha olombelogno ny olombelogno. Ary fa magnitsakitsaka tsika olo avy amin'ny faritry. Surtout zanaka sakalava amin'ny tanàna io, ndraiky metisy amin'ny tanàna io, ataony la olo maniamaniny. Donc fanjakana amin'ny raha jiaby zay tsy mitsangana. Kanefa ndraiky vahoaka izy koa misy olo madinika ry, matiny mosary ry, tafandeha angalitra akoho, nandeha nangalitra vilagnin'olo, fitsaram-bahoaka mahazo say kely igny. En prison koa immédiate. Matoa monsieur le maire efa tsy mandeha magnefa karaman'olo ndraiky volan'ny retraite-n'olo, vola détourné-ndreo. Ina viandreo managna bajaj maro, managna tokotany maro. Fanjakana nge tokony mandeha vérifier vraiment ina nataony maire io.
raha tsy zay ka ataovanareo fitsaram-bahoaka izy. Diranareo la mairie samboranareo ataovanareo fitsaram-bahoaka. Vahoaka mitsara izy io koa. Ina te kitikidenanareo amin'olo karaha igny? Ino koa tsy mikitikity aminareo maire io e? Comment nareo misy piqué amin'olo karaha io? Fanambarako anareo vahoaka matanjaka, raha fa mitsangana, raha fa mitambatra. Idiranareo izy amy la mairie samboranareo izy agnaty bureau-nany. Diego ita mitaloha tsy azo agnanovagna raha karaha ataon'igny. Izy fandiranandra, tsisy fanjakana mahasakana olo miditra amy la mairie manambotry izy ao. Izy koa nareo hagnano. Samboara tao fa fitsaram-bahoaka ny tany izy. Atsika za iry havany mavita miaro izy sa tsy mavita miaro izy. Izy koa mivolagna fa iry havany niaro izy, iry havany ny tologno naviany izy libre. Ampizahavanareo izy. Fa tsika tompiny tanàna io ao. Parce que zalahy io fanambarako anareo zegny, zalahy io magnano vraiment fiainana fagnavakavagna. Déjà premièrement izy manidriky razagna anany Borzany, deuxièmement la mairie io finoany Borzany jiaby namany, kanefany zanakan'olo baka amy côté ao Tananarivo any tsy mahazo place amy la mairie io amy la mairie Tananarivo zegny. Izy natokisanareo namenareo place io, compatriote nany nampidiriny io, fa tsy anareo zanaka topitany. Hitanareo fa ela jiaby zay izy mivola fa za androaty, za zegny hoe nino, fomba fa mitahagnanareo fangalagna fonareo havako aby. Fa zalahy tsy navandeha avenir anareo, fa navandeha avenirany ro boka Ambalamanga. Zegny navian-tsaina jiaby io nandeha niforognony zanadambo jiaby mivory eo. Misy dikany koa raha jiaby nataony aminareo io e. Misy dikany raha jiaby ka olo karaha io tsy nde diranareo bureau-nany ary. Dira bureau-nany, samboranareo izy. Fanjakana koa tsy nde ndraiky amy raha nataony jiaby amy tanàna io ao. Diranareo izy. Dikazay mbola tsy enky misy laloa amy tanànatsika ao. La corruption mbola tsy enky voatsikorika amy tanànatsika ao. Fa iny koa maire igny tsikoriny fanjakana, tatra rangalariny ziny jiaby. Paka amy bajajinany jiaby eo leny fanjakana, misy vola edy la mairie io. Donc fanjakana koa fa tsy hagnano anareo vahoaka mitsangana. Atsika vahoaka koa no fanjakana tegna farantampone. Iro ampiasa ampanjakana. Kela olo mga boka vavantay be karaha io zegny amy tanàna io anareo mangigny mizaha izy karaha io. Tegna mampalahelo vraiment. Tegna mampalahelo. Ataovinareo maniamany paka amy fianakaviana ankilanareo io. Asa asianareo kitikity fiainana karaha fa izy koa tarankanareo mipody misubira. Raha voanareo zio io amina maria lombolombony raha mavoanareo zio raha mavoatarankanareo. Le tombiagna olo mandeha miasa tsy mahazo retraite. Le tombiagna olo miasa tsy mahazo karama. Nefa tamy le temps de l'esclavage, vazaha mampiasa anao miany karama. Tamy le temps de colonial, olo jiaby miasa mahazo karama. Fa depuis nitondrasany reto olo baka Ambalamanga merina raha volaniko zegny, depuis teo karaman'olo retraite tsy azo. Karaman'olo miasa mihitsy tsy azo. C'est pas un pire que l'esclavage, c'est pas un pire que le colonial nataony vazaha. Ary regny olo complice tamy raha jiaby io, regny olo bénéfice tamy raha jiaby nataondreo jiaby tamy tanàna tsika io tao, jaliky javojara io, miaraka monseigneur namanzo ao. Zegny avianreo magnegna religion tsika jiaby ao. Kanefa izy koa izy mivolagna izy mahazo razagna androaty. Androaty zegny koa sakalava koa ny antakaragna koa ny silamo koa nreo jiaby zalahy. Silamo andeha iagny, tsy zanaka silamo izy zegny, tsy zanaka ankaragna izy zegny, tsy zanaka androaty izy zegny, fa navy andeha mony razagna androaty, andeha mony razagna sakalava. Mandeha miaboko razagnan'olo. Ndao irabaka reo polisy mpagnano corruption ndraiky anao aby manambotry za volaniko zegny. Ira, atsika iza karakory la conséquence-ny. Mba mpizako anao fa dunia ty fandalovagna, fa dunia ty tsy n'olo araiky. Nitsika jiaby velo eto ambonin'ny tany. Fa raha fandeha nitsakitsaka razagna any amy tanàna io ao, io no mahita izy. Io no mahita izy karakory tanànan'ny Diego, fa anao milefa fo miala amy tanànan'ny Diego io ao. Anao miala amy tanànan'ny Diego io milefa mba fianakaviananao. Parce que fa heny amizay azovy anao. Merci ravako aby, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.